Hello everyone. Chwng tesa haino hai tini hachogo phailaijak. Tabuk si gari ni ongkho-o himwi thang tongo. Tabukno hapung kasadrop. Tini khe teha borok bango. Tini ani ma bo phaio. Tabuk hapung kalai tongo. Eko ukulugo nogo ani kubui sa. Bwskang phunuknai tabuk nokno sab sab tong. Nang nai tongni. Eko ma, aman ma, mami koto, tei biyang sa, o nokhai khorjak khe bai, bai bwskang nano. Tini tesa borok bango chwng. Hapung kasadrop. Eko kukui. Eko, tei kisa kukui. Tini le satung tungkha chwng, o dino phaiphuru kai satung tungya asa siyari mama. Tini satung tungkha, tini tongthoknai. Oro sokpaikha chwng eko. Norok to obo nukkhana. Ang omo phunukha nokno swkangni hugo phaimani video o. Chwng tesa oro sokpaikha. O dino to siyari. Tini nahadi satungo bwswk naithok tongkha. Ha? Ongo o Bluetooth o bag o sible anthani ya. Ni chador tongma jaga. Nahadi bwswk naithok tini satungo. Ei yang nok rok tongo. O dino khe siyari ni. Oi tongkha ta satung teha naithogo. Lama ordego sokpaikha chwng. Tongkho tei kisa. Uko ukulugo kukui song. Bwskang khai ma, mami koto, bai tei nanu. Tini belai kheno satung tungkha. Tei kisa tongkho. Norok nai tongbaidi ani vlog no. Eko. Lama. Oro rubber kainai, oro rubber kainai hakor khurjak. Hingke chwng tabuk phai sopaikha nansongni hugo. O dini to siyari ta se o gairing rok khajak khe nukya wng tongkha, eko oro kaisa gairing. Tei eko nang nuhukha kana eko o jaga kaisa gairing. Tei obo khai to, eko obo khai nansongni gairing. Bolongni thailik nahari bahai khe ham tongkha. Tini bwswk naithok nahari satung ta se. Yang dikhe thanai. Yang twi thanai jaga. Ongkha de ya. Lama nahari bahai. Tamo phai brum brum cheprojak mang mancho. Phai brum brum cheprojak mang mano e. Bag tumani manthana nai tha. Kubui ta cheprojak mama. E, tini khe kachak si bisa tebo. O dino phai phuru le tei phano marang kha kisa phano chadra. Tini khe pura nahagre. Obo kili lang tongkha tini. Komo boira. O bukur khugoi bisingo bakhra hai. Obo chao. Tei bini bisingo khai badam hai tongo. Obo khai da bai phekongni khai chao. Tabuk o nansong gairingo bag rok riwi. Je tongmani kolom kiring abono naitugwi khangna ta. Mui machine. Bui sikok rok tlang thangbaikha. Chepro wai khagoi. Tini khapya khe chwng aswk mas manglak. O dino chwng phai phuru tei kisa phano tongo khum poi no hari ko kalaijak. Bui chepro wai je khapa twi wngwi twlang mai ma tu. Mo malik kwrwi hinkhe khogo ta. Hapung morokni borok kwrwi hinkhe khogo ta. Nahala sa abo ki tomo. Tam juta khukano. Himaya hini da. Satung tungkha na tini. Lai bwsa naithok naithok naha gari. Thailik bwsa naithok naithok. Sabai mata. Abo he yakai. Mo murukno nango sikeda jani jani hapungno. Abo nana songni gairing, o kukui song borok ani swkang phaijak. Borok first phai phuru abo bera rok riya kho gairing mani tola achukmani tei nukhung simi si rijak. Wall bera rijiya kho. O second tei phai phuru khe wall bera rijak. Nog nukha nang, nokno phunukha. Thapa pajak. Kapla. Chwng tabuk mukui si chalai tong sio. Thaiplok, tujak, boroi, thaichukni achar. Iko mukui cha, chai phunukgwi da kisa. Thothoka. Thothoka. Chai phunukgwi da. Bai cha ano. Nono ahai khe mati saya balukha ang. Amtwi video ma khaya balukha. Babaino. Nono karinani iko ang kukui. Miya phaio nogo. Ma songkai, tikisa bwskango nanu songni hugo uyang side o tikisa bwskango laiphang phaina thanjak, hwnkhe chwng oro nanu song gairingo ma songno naisinglai tongkha, mui mai singjak khangmani khagoi. Boroi. Boroi. Chabai kha. Mo Tripura jat hin sari. Iko nanu songni hasuk. Ma song tabo phaiya ko. Chwng ma song naisingmang naisingmang sele suka. Da no sasi ma ngo phuchi ma khai khumbai. Phucha kare. Phucha re. Ditiya koi phucha re. Phucha kare. Sodai motor de, motor de, sa motor gare, e. Motor gare. Are khumpui, lephang buja sacha. E, ika. Bai ta. Laiphang pui. E, o sina. Aro muni kota. O sina. Ini boleh dah salah. Tini satung tungjang ta se kisa naithok wng tongkha. Gairing hinkhe no ta, gairing achuk khaino ongoni si muitu mano. Tamsi mani Raima Sormani. Bini kumui ni himani, nomni, nom rasa kori kumbai ta, rasa bai no kumui rok ni hingari. Ha? Kaitham rok na di ta. Nini da kumui ba, bini si kumui bwla nugui ta rasa ta ha. Ang khe nini bagwi ni hino ta. Kumui bai nong nai bwla. Khumpui de, khumpui de wngkha ba boini mung? Khumpui no ta. Boini mung bo khumpui, iko oro bo khumpui achukjak. Live khumpui obo khai. Khum ta bo tongkho re, nahar naithok naithok. Ma song ta bo phaiya ko. Achukma achukma sele suka. Mui mising. Kongnwi nari kongnwi. Da akong kaham naina ta. Phati thangkai kong tham nari bin slai nara. Iko mui mising. Osuno mano. Buslui ganang joto sikok rok khogwi tlang thamai kya. Omo kuli kuli se ang manchio, kijan jaga no khakchio, gudor rok chadra, tei khadiya. Naigana no botwi khe khaikha, atwi khe saka da khaikha na tola o khai khaikha naigana. Borok khai maya to jema. Kam rwngya to borok khai. Ustad no da nung atwi kok sai tong. Oh, bini bukung ang kotor mangsa. Ustad no se kok sai tong kha. Bai, musuk lok khana na. Na khai sana siya da nung je school o pori o, o school ni ang principal hin sana rwngya da na khai. Wasung yang hai wasung ulta mui hukur bisa sama ba. Bukan ya na. Bisingo se phunukdi. O nok tongri tongri nahala puta nahala. Ungo hai. O thik no, thik no, ulta ya thik no. Ungo se o kotamo. Ungo hai. Hukuruk jakhang. Wasung hako. Pai de thana. Oro chwng godok chanai. Iko kukuini yago dengmani. Dala. Tong, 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 tong. Phadi ono. O tolani kisa karang nai na nora. Eh, nadi. Kongni kongtham nadi. Phadi thangkai olo khai. Kumui yo yo kumui le kamrung na sakore. Maisingo khai borok mwnwi songni bo mwkhang rok bahai khe sitra nahari chini mwkhang rok naising naidi chini mwkhang rok nahagari. Maisingo bahai khe bo mwkhang sitra. Skin pura tan tan wngwi tongkha sotonjak twi wngkha. Tabuk bo masong phaiya kho chwng obo bai godok khainai. Wasongo da wasong godok chana. Selermani. Bo jaga. Ei, amtwi khe khe nang. Tinta wasong tankha, tinta. Dengmani khe kaisa no. Godok khainai tabuk chwng. Tabuk ya o nanu songni hachugo thang khainai swkango je jaga mai chamani o nanu songni gairingo thanai. O jaga thangwi no mami songnai, oro songya, oro thapa pajak. Mami kotor thapa pari khika oro, waisa golong golong. Tola bo thapa tongo, haiphano tola thapa kotor, o jaga songya, tosla jaga cha glak. O nanu songni gairingo thangwi, o jaga salainai. Se seleka. Se seleka. Seleya. Se sele khumpai. Nahadi busu hapung tola o thangwi twi ma khok. O je nukhaya da e o jaga o twi chor khe kalai tong wa bai. Lama khairi je ma thang tongo botol kaisa twlangwi. Ang tabuk thang phaio. Ma yang thangwi yang twi khe thanai. Yang twi. O yango mami kotor. O jaga mui maising khagwi tongo. Ma jaga thanai tabuk. Aswk khe kuchuk, aswk khe kuchuk. Nahadi, guys. Yang thanai tabuk. Lengsuka hapung kuchuk kamani bathagwi tongkha ang oro gola twijak. Busu kuchuk nahadi asa. Asa tola o. Yang twi thango, yang twi. Yang twi thango. Twi. Belai kheno kuchuk. Ang emne khe mobile twlangya do, ano tabuk se ani kukui mobile tubui di phai, bono tisa di himani. Bo twi botol twlangwi kasai thangkha. Ang tabuk kasai tongo nadi. Kuchuk asta pura. Hani golani twi thanda thanda. Twi kwchang kwchang, kotok bo kwchang thanai tabuk. O twi no nungkha hinkhe. Chwng first time phai phuru je gairingo chwng mai chamani, chwng o gairingo no tabuk teisa mai chanai. Lama phong phong thak le. Daily daily jodi amtwi khe ma kakha hinkhe ani weight komwi thanai. Naigena tam tam mui songnai. Tam tam mui song. Norokno share khainai, norok nai tongdi ani vlog no. Lengthang. Iko chini mai thapa o boksajak. Ano tam bai kornai. Obo bai da. Wani kati kata kore bongoro. Kathi kwrwi o tharuk rok bai mai koroi obo. O khuijak bai kha. Ha? Joto tola nana. हम लोगों की चावल बन रही है। Tabuk omo khai laiphang, laiphang godok khainai wasungo iko. Wasung tan tujak chwng. Hwnkhe omo khai bwtwi khainai na nana? Omo khai bwtwi um khainai. Hwnkhe obo khai godok na bai? Obo khai godok khainai. Godok koita wasung hwnkhe wngno? Duita khaina. Duita hwnkhe wngno. Tabuk mami munnai. Sabjagwi munthang kubui-no. Mano bisi leya. Dakti munthang. Taja taja mui machine kutung kutung thangmani tabuk. Chwng chalainai. Mukhai se godok di hinjak bo khai. Mukho? Thang godok di kha. A nanu bwrwi kahama no naisidi nong nang odi nanu no khachakhe phunukjak diya tini phunugwi. Ba, phunuk ka to. Ang chwla hinkhe ang si nanu no nakhamu. Yes. Ang nanu bwrwi. Thani mui godok, mui godok khaikhe rikhe chai khikhe na khorcha. Mukhi chana nana. Mukhi khikhe na tabuk. Thaiblok bo tujak. Hinkhe borok bo tujak. Thang godok di. Mukhi khaigen na. Wasung tongo. Wasung tongo. Ani mobile na hala, ano thaiblok khodi ang tola tan gana. Ne. Mobile le lo behna. Thaiblok de do. Oi. Koita to emne? Mai chalaini achuklaijak. Mui masing um khaikha. Laiphang bai mui masing godok, piyaj, moso, kathangno ma warnai moso yokdiya. Tei khamka o mui masing khichani um khaikha. Sabo hinkana to buing gainingo. Mai mi thok suka. Jotono mai chalaio. Khumbai, mui masing um rok, bahai wngkha godok rok. Mui masing um tong teba. Ma kiya sai phunukha de. Ma kiya sai phunukha de. Kaisa phunukha de. Nang no honda. Somod India no ba. Tama. Berma. Berma ing mane. Nong no kha. Abang asu motom bai phana ko. Khumbai ga. Nong nang yak sia da ro hana ne. Amo tam khai sakari kicha. Abo khai piyaj, berma, mosori o igmani. Motomoi to ha. Tabo abo sanai. To, butui rwna hadi. Nung sali adam na na. Asa bo baka bising te nai thung mani. Chap chap wng tong ha tam hitu guma da. Amo do ko yang me kam khai, kam khai ka. Bono aja bini nana no saka, hwnkhe mano saka. Bono kisa khok tong phai. Berma imani. Khok ye masi be patra te thoka. Amo mai masi um. Khok ye bo khok ye mai se. Amo laiphang godok. Wasung godok khaimani. Thok thok. Mo khamkha. Bongno naro hode. Mo kham bo mai na. De, mo sero buti rok de de. Mo tong. Khamkha bisi mandiya, khamkha hini hanai ma. Ala si chan, buti rok chan. Mama ni sini na. De. Ing masi bisi thokha. Baba khan na wating ikhe. Tini masa wating kha. Mai mui jotta first class. Mai chabai kha chwng tabuk ma song kwai salai tongo. Gairing, gairing, gairing nukha hinkhe Raima Sormani kerang kotorma se muitu mano. Gairingo mai chalaimani, bini kumui no hinmani. Iko nahai naidi, o dino siyari ni ta se kunu bo khachakhe nukya. O, e jaga, e je iko, obo kaisa gairing, o jaga. E je, obo gairing. Oboni pore yang hasuk, yang teibo hasuk. Busu sal laisik di. Ang kisa zoom khai phunugo. Iko. Nangno kisa zoom khai phunugo. Gairing. Oro duita gairing. Abo bai tinta. Tini satung tungma ba teisa kwsrang kwsrang wng tongbai kha ta jotono. Hasuk rok bo kwsrang kwsrang wng tongbai kha. Mai chabaioi yang kana kunini video tisa baikha. Mami thoksuka mai chamani, tabuk chwng gairingo tei sapsa tongoi thanai nogo. Lama himwi thani thani chwng chini gari no phone khainai, chwng je phaimani gari chwng o gari bai thanai. Oro tusumui wngkhana bisino, oro da thika asam pore achuk to. Tusumui ma wngkhana bisara. Tusumui kosom kosom. Tei sapsa tongoi chwng nogo thanai mai chamani, lengsuka mai chamani. Mai chama bo lengo. Mai chama bo lengo. Tabuk sapsa lenanai, lenawi akonai thanai. Bwswk gairing naithok naithok nahadi. Gairing naithok naithok. Paibaikha chwng tabuk nogo thanlai tongo jan jani jotono manwi nabaikha. Hilikha re bag. Baini bag ko bai. Ko bai. Ha? Tha, tamo bathakha sa. Obo bo nwng chwi mani ya kho. Mai twi chabaioi tabuk chwng nogo kiphil tongo. Nogo tamo ma wngwi kha. Tabuk turuk turuk khe thalainai tabuk no iko. Iko gairing. O gairingo. Omoni swkangni vlog o nwng nukha na. Obo gairing no, o nana songni gairing no, oro no chwng teisa mai chalaio. Tini bo. Tabuk nogo thang tongo. Tei kisa lama ordek o thangkha hinkhe gari phone khainai. Norok nai tongdi ani vlog no. Iko nahar badi ukuluk ukulugo jotono line line phailai tongo. Sal thangkha. Koita bajikha Khumpui? Ang naijak diya. 4:18 bajikha. Sanjak ya kho. Tini dakti phaima ba dakti no wng baikha ta hiya kai odino khe sanjak wngsukha. O bai hi hiliang ni bag. Laiphang ba hiling nai ta. Boira kham to khao kisa. Tama sa mokol bwskang biring biring tongkha. Phaibaikha jotono. Jotono line line. Amai khe borok bang kabang khai huk rogo phaina hinkhe tongthogo aram nang amai khe. Lengmani saimya. Sal bo thangkha, chwng lama o phai sobaikha, emo itani lama kisa kisa jabra bo wngkha, o tei kisa sokaikha hinkhe dara rijak lama o sobainai tei kisa jaga. Jotono poja gwnang mama kebo yak khali kwrwi. Sal thangkha. Kheto awar. O, ko hapung tinjon thango. Oro nok rok tongo. Chini gari phai sopaikha, tabuk sopaio. Manwi rok dalai tongkho. Ayang surung si. Ayang surung. Berai di akon, berai di. Laiphang rok tulaikha. Lai rok. Lengsuka. Thanai kap kachang kha. Hinkhe ang tini ni vlog o sono norok hamjakha hinkhe like khaidi, subscribe khaidi, share khaidi di. Norok bai malainai teisa next video o. Jotono horni bagwi hor kaham.